Правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура пурӑнмалли ҫурт-йӗр тӑвас ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Хваттер туянакансем валли меллӗ майсем йӗркелес тӗлӗшпе ҫӗнӗлӗхсем пулӗҫ. Кун пирки тӗплӗнрех малалла пӗлме пултаратӑр. Иртнӗ ҫул республикӑра ипотека кредичӗсемпе усӑ курасси самай ӳснӗ. Банксенчен кивҫен илнӗ укҫашӑн ҫулталӑкне вӑтамран 11% хушса тӳлемелле пулнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин Федераци Пухӑвне янӑ Ҫырӑва тӗпе хурса ӗҫлемеллине каларӗ. Ипотека кредитне 7-8 процента ҫитермелле. Пая кӗрсе хваттер туянакансен килӗшӳре палӑртнинчен кая юлмасӑр пурӑнмалли кӗтеслӗ пулмалла. Вӗсене хӳтӗлемелли майсене те палӑртмалла. Сӑмахран, патшалӑхӑн компенсаци фондне йӗркелесси. Халӗ ҫӗршывра укҫа хывмалли тарифа ҫирӗплетеҫҫӗ. Ӑна кашни регион хӑй палӑртать. Ларура ҫурт-йӗр кодексӗнчи улшӑнусем пирки те калаҫрӗҫ. Малашне коммуналлӑ хуҫалӑх пулӑшӑвӗпе усӑ курнӑшӑн укҫа-тенке ӑшӑ, шыв тата ҫутӑпа тивӗҫтерекен организацисене тӳрремӗнех тӳлеме май пур. Кун пирки калакан саккуна Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗсем виҫҫӗмӗш вулавпа йышӑннӑ. Вӑл ака уйӑхӗнче вӑя кӗрӗ. Управляющи компанисем коммуналлӑ хуҫалӑх пулӑшӑвӗпе усӑ курнӑшӑн халӑхран пухӑннӑ укҫа-тенкӗпе тӗллевлӗн усӑ курманни час-час тӗл пулнӑ. Малашне вара ҫынсем коммуналлӑ пулӑшу паракан организацисене тӳрремӗн тӳлеме пуҫласан ун пек пӑтӑрмахсем пулмалла мар. Мӗн пур ӗҫ уҫӑмлӑ та тӗрӗс иртӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫынсене кун пирки тӗплӗн ӑнлантарса пама ыйтрӗ. Ӑшӑ, шыв тата ҫутӑпа тивӗҫтерекен организацисемпе килӗшӳ тума чӑрмав пулмалла мар терӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Шоклев.